kanyato, makalipas lang ka mga patalastas, alas 6, 8 na nin pagkaaga sa GB News Express. Welcome to the wonderful world of Sunshine. Sunshine International School is now open and ready to welcome you to enroll in the school year 2025-2026. We offer a wide and varied curriculum for Little Angels for 2.5 till 3.5 years old, preschool for nursery, kinder, and prep from 3.5 till 6 years old, grade school from grades 1 till 6, junior high school from grade 7 till 10, senior high school from grades 11 till 12. Sunshine International School is also proud to offer basic life skills. Students enrolled at SIS learn how to become hardworking, disciplined, responsible, and God-fearing children. Enroll now and bring the following credentials: current report card, PSA birth certificate, certificate of good character for academic and artistic booster, and to prepare students for this coming school year. SIS also offers summer classes for the following grade levels: preschool like nursery, kinder, and prep, grade school from grades 1 till 6, high school from grade 7 till 12, speech class, dancing class, taekwondo, little chef for all grade levels daily. Exciting and challenging activities will be given to the students to keep their mental, social, and physical energy going and active. Sunshine Summer Class is also open to non-Sunshine students. Enrollment is now going on. Summer classes will start on June 5, 2025. For inquiries, visit the office of the principal and look for Teacher Ophel, or visit Sunshine International School, Doña Maria Subdivision, Tagas, Taraga Albay. You may contact us at the following numbers: our landline number 052-201-0432 or our mobile number at 0947-760-6636. Join us now and be a part of the ever-growing Sunshine family and let your dream shine. GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:11 po nin pagkaaga. Balikantaan mga istorya, hali po dyan sa luwas. Enot na Bareta, kasabay si Jomar Bien, hali sa Primer Distrito, Canalbay. Jomar! Salamat BP, good morning sa mga tarantabay sa Lagdag ng Bareta. Surunod-sunod ang naging matrayumpong operasyon kan Tabak o Malilipot Police Station kontra sa mga persona na may mga warrant of arrest as in wanted sa unang na banwaan sa pinakaultimong operasyon kan Malilipot PNP sa panginot ni Police Captain Alex Alcantara na dakop ninda duman sa Quezon City ang sarong lalaki alias Alik saruining laborer, residente kan Barangay San Isidro, Iraya kan Malilipot. Talagang may pinagampang na kaso na serious physical injuries na may piyansang 5,000 pesos ang naunang bitan na suspitsado. Iyon dumampanadakop sa Quezon o sinusugpakan na Malilipot PNP sa Quezon City para isirbi ang warrant of arrest ali sa sala ni Honorable Luela Tindugan Rocha, ang presiding judge kan Branch 16 Regional Trial Court, Tabaco City. Nainot kay ni nadakupan kan Malilipot PNP ang saruman na alias Ba, 48 years old, as in residente kan Barangay Santa Teresa, Malilipot, Albay. Duman mismo sa sayang residensya na may pinagampang na kasong attempted homicide, may piyansang 36,000 pesos. Kasabay maninikan pagka-arrestar manida sa sarong alias Dado, 64 years old, na may pinagampang man na kasong pagbalga sa Republic Act 11313 o ang Safe Spaces Act. May correction sa gender-based sexual harassment na may piyansang 6,000 pesos. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Mientras tanto, si Karen Ala may dagdag man na report. Karen? Dakul na mga kapulisan hali sa Legazpi PNP ang maantabay ngunyan sa seguridad asin bulos ng trafiko sa mangyayari ngunyan na Albay Grand Santa Cruzan sa oras sa alas 4 nin hapon sa pakipaghuron kan DCGB News kay Police Executive Master Sergeant Carlos Tanya matapos itong ginibang coordination meeting sa Indatan Titicaw. Sinabi ka ining maximum deployment kunyan ang hepatura asin mga armadong personahe
para antabayan ang pagruso kan mga tao sa pagsubaybay kay ning Grand Santa Cruzan na mapuon sa oras sa alas 4 ng hapon. Sigun pa kay Panya, dakul man na mga kapulisan ang maantabay sa Veramon Subdivision kung sa Indian ang magiging assembly area kan mga participantes kan Santa Cruzan sa oras na alas 3 ng hapon. Mantang nakaposisyon naman ang mga taga-public safety office sa pagmanihar kan isasaradong porsyon kan kahalabaan kan Rizal Street pasiring sa Albay Astrodome. Mientras tanto, basado sa traffic advisory niya na aldaw, masarado ang nasabing tinampo sa oras na alas 2 pagkahapon, tanganing kawandalan ang nasabing posisyon. Karen Ala, DCGB News. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta, sobra po sa 20,000 na mga soldados kan Philippine Navy. Mga pamilya, dependents, as in residentes kan Legazpi City, target na mabenepisyuhan kan bagong dental as in medical dispensary kan Naval Forces Southern Luzon. Detalye kan bareta kay Angel Mostasa. Angel? Go ahead, Angel. Ibalikan po toto bang report ni Angel may kinaraman sa sinabi ng bagay. Mientras tanto, dabang kita kay Joshua Bino. Joshua, good morning. Yes, Vicky, good morning. Pigi-ingo ako niyan kan Sanggunang Bayan kan Daraga Albay na makapag-crear ng sarong ordinansa na iyo na kumbaga mas pang mapromotir asin na mga taman sa lokal na turismo sa munisipyo kan Daraga Albay. Ini sa paagi ng ordinansa, Ordinance Enacting the Tourism Code of the Municipality of Daraga Albay, providing for the regulation, promotion, and development of the local tourism industry and for other purposes. Sa paagi ini kan Committee on Tourism sa Sanggunang Bayan kan Daraga Albay. Katakod kini may imbitasyon si Maria Isabel Coleta M. Tan, ang Secretary to the Sanggunian, sa mangyayaring public hearing. May kinaraman sa nasabi ng ordinansa. Mangyayari ini sa Hunyo 2, 2025, alas 2 ang hapon sa third floor kan Sanggunang Bayan Session Hall. Katakod kini, imbitado ang manlaylain na mga stakeholders, tourism operator, business owners, at siniba pang concerned citizen na mag-attendir sa nasabi ng public hearing para sa pig-propose na nasabi ng ordinansa na yung mapromotir mataong proteksyon atin mga taman sa lokal na turismo kan Daraga Albay. Dagdag na barata, Joshua Bino, DCGB. Mientras tanto, balikan tapuan bareta ni Angel Mostasa may kinaraman sa medical dispensary kang Naval Forces Southern Luzon. Good morning, Angel. Good morning, BP Henry. Target ng benepisyuhan ang sobra sa 20,000 na mga miyembros ng Naval Forces Southern Luzon as in nagkaparang mga barangay sa Legazpi City kan bagong dental and medical dispensary kang Naval Forces Southern Luzon sa kung saan aras sa ina barangay Rawis, Legazpi City. Ini na kaliwis na katawapon kan formal ng buksan as in ipag-turn over ang fasilidad na pinunduhan ang renovasyon as in pag-irahay kang SM Foundation. Nangyayos ang aktibidad si Vice Admiral Jose Maria Ambrosio Iscoleta, Flag Officer in Command ng Philippine Navy, SM Supermos SAVP South Division Head Engineer John Jason Terenal, at iba pang halangkaw na opisyal ka nasabing ahensya as in foundation. Sa mensahe ni Esteleta, sobraan pang salamat kay ni sa SM Foundation dahil sa makakatabang iinin marhay sa inang ipagubusol na advokasya ng mga pagtaunin de kalidad ng serbisyong medikal para sa mga tauhan nila asin sa ilang mga pamilya kasabay ang mga residentes ng Barangay Rawis asin Barangay Bugtong, Legazpi City. Kaibahan sa mga serbisyo na pagtatangro digdi ang regular na check-up, diagnostic test, first aid intervention asin and medical asin dental consultation na itatao ng libre. Mga dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Mga tugang, alas 6:18 na po oras sa Pilipinas. Bareta sa lado nasyonal. Magalipas lang po ka nagkapirang mga patalastas.
Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Gardusi po ang inyong punong barangay. Masaya po kung nabisita tayo ng DOH para sa MMR vaccination na pangontra sa tigdas, peke at German measles para sa mga sanggol sa ating barangay. Nais kong himukin ang iba pang mga magulang na pabakunahan na ang inyong mga anak para masiguro natin na sila ay ligtas sa anumang vaccine preventable diseases. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang love ng moment, going shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:23 po ng pagkaaga, padagos katangunyan sa mga bareta sa Lado Nacional. Ipinahayag po ni Executive Secretary Lucas Bersamin na si Police Major General
Nicolas Torre III ang masunod na magiging Philippine National Police o PNP Chief. Sa salidahan ni Torre, ang presenting PNP Chief na si Police General Romel Francisco Marbil na matatapos sa Hunyo 7 ang pinalawig na termino. Magigirondoman na si Torre ang nangenot sa pag-aresto kina dating Presidente Rodrigo Duterte asin Apollo Kibuloy. Sa ngunyan, si Duterte nakakulong na sa Hague, Netherlands, samantang si Kibuloy naman iyo ang napreso sa Pilipinas. Tirawan po din doon, Executive Secretary Lucas Bersamin na daing masasabing reward ang pagkakapili kay Police Major General Nicolas Torre III bilang bagong hepe kan Philippine National Police. Kasunod ini kan mga batikos na reward ini ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pagkarakop ni Torre kay Kingdom of Jesus Christ o KOJC Pastor Kibuloy asin kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Sigon kay Bersamin, gabos na promosyon na ikonsiderar na reward pero ang pagpili kay Torre may kapareho na merito asin may iba pang karakter na pagkikonsiderar na yaon sa 5 pigpipilian na mga pangaran. Nagtutubod si Bersamin na dai magdadara ng demoralisasyon sa lado kan PNP ang pagkakadesignar kay Torre maski pa may mga mas senior official sa iya. Sinabi ni Bersamin na professional ang mga miyembro kan PNP asin sigurado na susuportaran kay ni ang desisyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. bilang Commander-in-Chief. Sa ngunyan si Torre, iyo ang 2-star rank na general asin mariresibi kay ni ang sa iyang ika-4 na estrella o star na pinakahalangkaw na ranggo sa Philippine National Police sa Hunyo 2. Mientras tanto, welcome development po para sa nagkapit ng senador ang pagkamit ni Justisya ang pagkakadakop asin deportasyon kay Timor-Leste o kan Timor-Leste kay dating Negros Oriental Representative Arnie Teves sigon kay Senador Joel Villanueva na ang deportasyon sa dating kongresista magkataon pagkakataon sa iya para hampangon ang kaso may kinaraman o sa mga kasong isinangat sa iya. Siring man, magtataon din pagkakataon sa pamilya Digamo na padagos na maisulong ang pigahanap na justisya kay bahan man si Villanueva ang pamilyang Digamo asin apektadong pamilya ang nagmaot na makamtan ng justisya asin maisarado na ang masakrot na kabanata kan brutal na panggagadan kay dating Governor Ruel Digamo asin iba pang mga biktima. Dahil sa pagkakadakop kay Teves, sinabi ni Senador Sherwin Gatchalian na makakamtan ng justisya lalo na sa pamilya Digamo. Tinawanin doon kan Senador na apektado ang bilog na nasyon sa ginibo ni Teves asin naraot naman ang international image kan Pilipinas lalo na sa Negros Oriental. Sinabi po ni Commission on Higher Education o CHED Secretary Prospero de Vera III na pigrerespeto niya ang pag-ako ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa iyang courtesy resignation kasabay kan pagkapasalamat kay PBBM sa tiwala asin oportunidad na ipagpadagos ang educational reform sa higher education o sa mga higher education. Sinabi pa niyang mantenido ang sa iyang suporta sa education goals kang nasyon sa anong manapaagi asin kakayahan. Inumama niya ang bagong sekretary kan CHED na si Commissioner Shirley Agropis. Mga tugang ipinagdesignar po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Attorney Darlene Marie Bernabe o Berberabe bilang bagong Solicitor General. Si Berberabe ang nagsalida kay Minardo Guevara. Siya ang dating Chief Executive Officer o CEO kan Pag-ibig Fund sa raron kan Administrasyong Aquino as nagserbi man na Dean kan University of the Philippines, UP College of Law. Ipinahayag ni Guevara ang sa iyang suporta para sa bagong Solicitor General. Sigon kay Guevara na magmasya para kay Darlene Berberabe na sarong top caliber lawyer asin may agresibong management background. Kumpiyansa si Guevara na magiging matibay ang mga ining Solicitor General. Maabot o kaya uminabot mga tugang sa 2018 ang narehistrong kaso ng
o tigdas hangin o rubella sa bilog na nasyon sa primerong 5 bulan kan taon 2025 sigon sa Department of Health o DOH. Sigon sa ahensya, nagitaas ang kaso nin 8% kumpara sa parehong panahon kan taon 2024 kay bahan sa may pinakadakol na kaso ang National Capital Region na may 642 na kaso. Sinundan kang Calabarzon 289, Mimaropa 148, Central Luzon 146 at Zamboanga Peninsula 137. Mientras na i-report man kan Department of Health na medyo nagbaba ang kaso kan pagkagadan may kinaraman sa tigdas hangin o rubella o sa 0.42% hali sa 0.46% kang kaaging taon. Alas 6:29 na. Nagkapirang bareta po o commercial sa lado pagkalipas lang ka mga patalastas. Masunod na ang bareta sa ibang nasyon. Makalipas lang po kayo. GB News Express. News Express. GB News Express. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Dirac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Gusto mo maging criminologist? Forbes College ang makakatabang. Sila nag-opresil din Bachelor of Science in Criminology sa kantidad na 12,000 pesos kada semestre. Barato ang tuition fee para sa freshmen as in transferees, alagad di kalidad na criminology education ang sa indong makukuha as in mae-experiensyahan. Patunay digdi ang 62.5% na passing rate kan Pebrero 2025 NLE. Ang Forbes College kumitido sa pagtabang sa mga estudyante na may plano na maging criminologist na abot kaya kan sa indong bulsa. Kaya, enroll na sa Forbes College. Sa kantidad na 12,000 pesos kada semestre, yaog ka na sa kursong Bachelor of Science in Criminology. Ready to serve, protect, and lead. Sa iba pang detalye, mag-apod sa 0910-071-2286 o mag-email sa forbescollege.edu@gmail.com o kaya bisitaho ng Forbes College na makukuha sa Rizal Corner, Elizondo Street, Legazpi City. Uni na siya! Bicol Loco Hot Air Balloon and Music Festival malanding na sa maabot na Hunyo 14 hasta 16 sa Old Airport, Legazpi City, Albay. Hot air balloons? Check! Mayon Sunset View? Check! Kulig music, fan flows as in beats na mapasuryaw sa imo nin more? Check na check! Kabus yan, mantang nagkakaon nin sili ice cream as in nagbabayli kaibaan sa imong tropa. Mari na, imbitaran ang gabos na barkada. Mag-irilihan kita sa Bicol Loco Hot Air Balloon and Music Festival, Hunyo 14 hasta 16 sa Old Airport, Legazpi City, Albay. GB
News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, tinawan po ng duwang simanang ultimatum ni US President Donald Trump si Russia kung talagang seryoso ini sa pagkamit ng katrangkiluhan sa Ukraine. Dahil man kani sinabi ang lakdang nagigibon kan Estados Unidos kapag o in kaso tigkakawatan sana sinda ni Russian President Vladimir Putin. Tinawan ni Donald Trump na bako siyang maugma sa sitwasyon dahil garong pigpapaikot sana sinda ni Putin. Magigiramduman na nabaldi ning maray si Trump dahil nagkapanang bisis ng nagtiripon ang representante kan Ukraine asin Russia alaga daon man nakamtan ang pangmahaluyan na peace deal. Yan tras na nakusaran man ni Ukraine President Volodymyr Zelensky si Putin na bako seryoso na magipagkasundo dahil sa dagos na pigigibong pag-atake sa India. Bareta, mga tugang may kinaraman po sa pagdinegosyo punteriya ka Department of Agrarian o kaya Department of Agrarian o Agriculture o DA na mabawasan ang presyo kan kaning urig na kantidad na 60 pesos sagkod 120 pesos sa kada kilo. Sigon sa Department of Agriculture, nagbibilog sindan ng revised plan para mapabakal ang kaning urig sa mas baratong presyo matapos bawion ang maximum suggested retail price. Sinabi ni DA Secretary Francisco Cho Laurel Jr. na posibleng maging 340 sagkod 380 ang magiging presyo ng karne na sa ngunyan uminabot sa 450 ang kada kilo. Plano manindang bawasan ang middle susog sa o ang mga middleman susog sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Kung kaya, nagko-coordinar na sinda sa Food Terminal Incorporated o FTI para direktang makabakal, makapagbuno asin mag-i-deliver ang mga retailer nin mas barato na urig. Mientras na ultimong opsyon man kan Department of Agriculture ang importasyon kan kaming urig para mas maibaba ang presyo kan mga ini. Health News, diba kita mga tugang kay News Director Mar de la Cruz. Hali po sa newsroom kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Mind the hidden sugar. Iningo niya naman kusog na abiso ng mga health experts sa kinabaan para mamantinir na happy and life. Sigon sa World Health Organization o WHO, dakol na pagkaon ng posibleng may hidden sugar o nakatagong asukar o hamis na pwedeng magpaitaas kan peligro in high blood pressure, helang sa puso, diabetes asin maging gout. Dahil ang kini-abiso ka mga eksperto sa salud na dapat maging marikmat ang publiko sa mga hidden sugar sa pagkaon. Sa indang sinabi na makukuha ang mga hidden sugar sa canned as in preserved fruits, condiments as in sauces, granola as in cereal bars, siringman, sweet and dairy products. Ginawa ni doon kan WHO na pilion ang mga healthier choices kan publiko. Health News from Newsbase, Mardela, Daing Iba. Thank you, Paring Mar. Sa mga baretang yan, may kinaraman po sa satuyang salud. Pasensya na po ta, depo niya to na kahuron ang pag-asa. Pero wala man kimaraot na panahon, mga tugang sa bilog na Pilipinas ngunyan. Taon-taon, baka makahuron ta po sinda sa latest na forecast dito po sa tuyang programa sa DCGB. Sa pangaran ka nagsurat kan Bareta, News Director Mar de la Cruz, katuwang po si Jenny Balyaran, asin si Nicole Ann Gloriane. Kaiba ang report kan Megaforce Patrol. Hali po dyan sa luwas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Ilalim ng cap o selyo ng Ginebra Products at i-claim ang price sa partner outlets. Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa Natural Medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Now open for enrollment. Ago Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology, TESDA registered vocational programs, 3-year diploma in healthcare and management, emergency medical services NC2, food and beverage services NC2, trainers methodology, events management services NC3, bookkeeping NC3, barangay health services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%. Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board exam top-notchers and world-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, mga tugang, balik po kita sa programa. Pasensya na po kamo na to, baka mag-trip lang kita kinagkaperang segundo, tama, change power na kami, igwana na ang kuryente dyan sa Legazpi, sabi ni kasakuyang partner sa technical department si Juna Police, no? Magkaskas lang yan, nagkaperang segundo man sana na pwedeng mawara kita sa ere, pero balik kita, mga tugang sa ere ka yan, sa nagkaperang segundo, alas 6:42, oras mga tugang sa Pilipinas, asin po sa DCGB. O may mga birthday pa lang mo yan, ha? Happy birthday. Tabi sa Indo Gabos, mga tugang na mga birthday celebrants ko yan, pasensya na. So mga data po nagkabarasa ng mga text messages nindo. Sa Lunes na po. Sa Lunes ko na po ang magkakabarasa na mga text nindong yan, bilang mga reaksyon, hindi po mga tugang sa Tuya Tabi na programa. Alright, o sige. So, kwanta palang tabi. So, sa tuya na mga listeners, mga tugang dyan sa Daraga Albay. Good morning, tabi. Daraga Albay. Ano mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadara, kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan, kung dahil magbabago, tanganing magmangatay, kay pan po nasabayan ng protection Liverade Silimarin Capsule. Ang Liverade Silimarin Capsule para po sa proteksyon kangatay. Yan po may Silimarin na halis sa herb natural yan kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liverade, sarap po yan na antioxidant na nagkakatabang para mabawasan ang danyo sa atay.
siringman mga tugang nakatabang yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man ora, mahilig man uminom o dai, mas maray mga tugang na ang liver aid Silimarin capsule sabay niya to oral daw para lang tama sa atay mas enjoy an sa tuya tabing pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag liver aid na para po sa baskog na atay. Ang liver aid Silimarin capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Okay, o di sige. Okay na siguro, naka-change power na kami ni June. Mga tugang ngunyan pong aldaw ng Friday. Oy, bespera ngunyan kang piyesta. Diyan mga tugang sa Barangay Dapdap. Kundi ako nasala ngunyan na aga, magkakaigwa po nin hatod procession. Yan, maritime hatod procession. Tabi, ngunyan tabing pagkaaga, hali po dyan mga tugang sa Barangay Dapdap, sa Dapdap, Kwasay Parish. Yan, Dapdap Kwasay Parish, no? Na pinamayuhan po ni Father Jonathan Calleja. Sige po, good luck tabi sa nagkaibabaga ki ano yan, sabat kansarong aldaw. Ngunyan tabing aldaw gigibo naman so hatod, no? Hatod procession from Barangay Dapdap. Pasisiring po sa nagkapirang mga simbahan na iyo po ang pinaghalian mga tugang kan mga imahen, kan mga imahen na iyan, mga tugang na nagsabay diyan po sa parte kan kapistahan kan Barangay Dapdap, no? Katatapos pa lang kan sa inda na Santo Cristo ano yan? Festival. I mean, di pa na matapos. Ngayon tabing aldaw, pagkapadagos ang aktibidades kan Santo Cristo Festival, mantang ang karaklan sa mga kwan, ang karaklan tabi sa mga ang kapistahan mismo sa agayan, may misa tabi sa mga masirimba, mga tugang sa Dapdap, kung di ako nasala, may misa po sa agang alas 9. Yan. Si Monsignor Trungkid yata ang magiging ang magiging main celebrant, no? Mga tugang diyan sa Barangay Dapdap. Monsignor Ramon Trungkid. Yan, siya po ang magiging main celebrant, mga tugang para po sa tuya na fiesta diyan sa Kwasay Parish, mga tugang kan Barangay Dapdap. Okay, 6:46 na rin pagkaaga. Nasa linya po si Angel Mostasa. Kaya po si EBP Glenn Barcelon. Angel? Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa mga parantabay. Viva Santo Cristo. Nagpo na VP Henry na maglakaw ang imahen ni mahal na Santo Cristo and of VP sa pagluwas ng mga simbahan. Ang nagdara kay ni si Sir Romy Tan kang LCC sabi VP Henry, tapos sinalidahan ini ni VP Glenn J. Barcelona. And then ngunyan na VP Henry, luway-luway nang nagtutulak ang grupo pasisiring duman sa Legazpi sa Fishport po VP Henry kung sa ina duman mababa ining to mga imahen. Ngunyan na tabi Sir Henry, kuhaan kanin detalyes kan aktibidad na ini si Kapitan EVP Glenn J. Barcelona. EVP, si VP Henry po sa DCGT. Hello, EVP. Good morning, tabi, VP Henry, asin sa kabustan mga listeners sa istasyon Yes. DCGD. Opo, Viva Santo Cristo. Pero tabi Viva! detalye ka mangyaring hatod ngunyan pong aldaw. Opo, nakatapos na kami kang ikasyam o ultimong aldaw kang militaryo sa paunawan ni Santo Cristo. At ganyan, nagpupo na po tabi ang samuyang atod, maritime possession. Nag-join na kami sa simbahan, asin na ngunyan, pasiling na kami sa area kang Legazpi Boulevard. And diretso po tabi kaming Barangay Campuro para ikatod ang mga imahen Santo Isanta kang Barangay Campuro, kang Lamba, kang Sitio Gidapahan, asin kang Camellia Home na community. And after kayan, masakay kami digi sa area kang Fishport and mapasiring kami sa Barangay kang San Roque
para doon kami magduong para iatod man ang imahin kang patron kang San Roque. Pagkatapos San Roque, put possession na kami, pasiling na sa mga kataraning na barangay, kang Baybay, Pigkali, Sabang, Duwang Victory Village, 27 and 28. Pagkatapos sa parte kang City Shipyard sa Dapdap, ang barangay kang Binanuahan, kasabay manan sa indang patron. Mabulag na, pauli naman sa indang, aman kami, madiretso na padiring sa Santa Cristo sa Sitaris. Duman po tayo matapos ang tamuyang pagposisyon. And siguro, sa experience pa kada taon, naabot hanggang mag-alas 12 ang ugto, ang tamuyang durasyon kang pagposisyon sa pag-atod. Kaning mga imahen kan mga kataraning sang mga barangay, digdi sa barangay Kandapdap. Opo. Kasi palang EBP, saro na kitang Kwasay Parish dyan, padagos mangyari ang suporta ka ining mga dating grupo na nagsasabayan para po sa lubong o sabat asin hatod maritime procession tabi, no? Mantinido ang suporta nila sa satulang aktibidad. Ang Santo Cristo Festival kang 2001, racing barangay tabi ini na nagparabang-tabang na nagsusuporta sa tuya. As in, kada taon, sa na yan, maski na Kwasay Parish na kita, padagos pa manggiraray ang sa indang pagpartisipar, ang pagsuporta dahil kadagol ki mga devotos na yaon sa mga barangay ninda na padagos ang pag-alabar kay Santo Cristo. Iyo. Kumusta tabi BP ang panahon dyan sa dagat tabi? Araw kan dati, talaga mga milagro si Santo Cristo. Malumlom, di kaming init, kaya tranquilo naman ang pag-possession ni ganyan. Apo. EBP, good luck tabi. Viva Santo Cristo. Baka may imbitasyon ka para sa piyesta masaaga po sa publiko. Yan po, samantalaon tayo ni pagkakataon ng mga nag-iran ganyan, sa mga kataraning ng mga barangay o mga devoto sa Santo Cristo, ang sinisa pa para sa kapistahan para kay Senior Santo Cristo sa aga, alas 9 ang aga, na pumamayo ni Reverend Monsignor Ramon Tungkid, ang tutuyang Vice General. Apa. Thank you, EBP. Salamat tabi. Good luck tabi sa grupo. Salamat man tabi. Apo. So, in VP nga si Kapitan EVP Glenna J. Barcelon, magayon VP ang panahon dito sa luwas dahil sa malumlum ang palibot, wala ni na init kami na mamatay ang digdi, and then sa hunan digdi luway-luway nang nag-aapanse ining nangingin natin di VP so imahen ni mahal na Santo Cristo nakasunod na digdi itong sutresing imahen hali sa man iba-ibang mga barangay na pagkaraning kay niong barangay Dapdap and ibahan man na tabi VP Henry duman sa mga sakop kay ning Santo Cristo Kwasay Parish. Yun. Opo. Sabi po ko sa bago si Ninong Romita ng Enot na nag-alsa kang imahen kang Santo Cristo. Kasi dyan sa Sawangan, tabi Angel. Apo, Sir Henry, si Sir Romitan, nagkapirang distansya so tig-alsahan niya kan imahe ni mahal na Santo Cristo, and then nagsalida si EVP, tapos pagturutod ko nagpasaliga giraray. For sure, pag maharangin na duman ng gibian sa may fishport, si EVP naman po ang madara kay niong imahen ni Santo Cristo. So for VP, ang mga kaibahan digdi, haralo ang edad, may mga aki, may mga gurango na baga VP na nag-aarabang ng gantanganing makahapros di sa imahe ni mahal na Santo Cristo. So yan, Henry. Pakidescribe daw tabi kang bangka na sasakayan kanimahen na para sa bagatong mo niyan. Day pa kami duman sa may fishport. Yan pa lang kami digdi sa may material recovery facility ka na barangay Dapdap na nag-assemble pa ni Titi Henry kan linya kan procession. Pero kasi bagong early morning, hali na ako duman, nag-set na ako kan mga gagamito ng mga lunadan na pandagat. Ang apod digdi VP, naramduman ko dati, kan nagsabay kami digdi, ang apod digdi VP, ining mga taksay. Darakulang opo. Darakulang darakulang sa kayan pandagat bagay ni VP Henry.
igagamit sa panganing magdakop ni mga sira. And then raningon ko garan na VP Andres EVP hapoton ko kung perang mga sakayan pandagat ang gagamitin mo yan. EVP, ipura kung sakayan pandagat ang gagamitin sa ko yan. Mga tulong baksay ini, and then igwang mga medium size na mga sampulo, and kasabay ito so maritime boat na mapartisipar man. Ako. So, yan, VP Henry, ando sa list ng mga sakayan. So, more or less, baka mas o menos, so 20 mga sakayan pandagat. Apo. Sakayan Ayun. pandagat sa sabi VP Henry, ang Opo. masabay po digdi sa maritime procession, ining ato maritime procession sana mga imahen, pressing imahen, halipo sa man iba-ibang mga barangay at institutions dito po sa Legazpi Port area. Opo, ito ba kayo yung likon, di ba? May mga, may mga design, may mga samno ang mga bangka na pinagsasakayan. Oo. Apo, Sir Henry, may mga banderitas din color yellow po, baga? Mga yellow and white na nakatakuduman sa mga sakayan na ini, sa mga taksay na ini. And bunyan, VP Henry, nag-agi naman ni Kiso bilang pagpagaparte man kan pakikisumaro. Itong sa mga nagbibisikleta baga, VP Henry, na mga miyembro ka na kasorog kap, digdisin, ang usual baga, VP Henry, na ruta ninda, digdi nag-aagi sa may highway mismo. Pero ngunyan, nag-aagi sila digdi sa mismong barangay ka na barangay Dap-Dap, Legazpi City bilang pagpapahiling ka na pagsuporta man digdi po sa nagpapadatos na prosesyon pasisirin po duman sa may parte ka fish port. Kaya pa VP nag-abante o garing ang prosesyon digdi nag-assemble ka ni VP pero tagtaod malak na ini pasisirin duman sa fish port kung saan duman mababa itong mga imahen na hali po sa mga tracing barangay tracing imahen na ini hali sa mga barangay at institutions na sakop o digdigan Santo Cristo, Quasay Parish. Ayun, okay. Kumusta ang tawo-tabi dyan sa Wangan? Ang tawo digdi VP Henry, dakol na mga nagpartisipa. Hali na ini VP Henry sa man iba-ibang mga barangay itong sa mga tagsagari na baga VP Henry. Kaining mga imahen, may mga aki, may mga teenager, may mga gurang, ito mga senior citizen na kaya naman magralakaw, nagsasarabay digdi sa VP Henry. And then, duman sa may ibong na area, nagpupo naman na may mga magharala sa ining pag-abot nga ni ka mga imahen. Tayong formal lang makasakay, duman sa mga sakayan pandagat na gagamiton. Ayun. Okay. So, medyo kanyan, halawig yan, na panahon. Oras, puno mo yan hanggang dyan auto ta maikot sa nagkaperang area dyan. Masakay, mababa, masakay, malakaw. Di ba? Apo, VP. Okay. VP, na naglakaw na kami, nasa may parte na kami kan City Environment and Natural Resources. Paluluwas na po kami digdi sa may parte kan sa Wangan Park para naman sa fish port. Mailing mo digdi VP, Andre, sa mga tao, sa mga residentes kan barangay Dap-Dap. Nagulawasan sa indang mga harong, may mga darang mga imahen, may mga darang imahen sa VP Henry. So sa mga ataman bagay ni VP sa harong ninda, igaabang digdi sa pag-agi kan imahen ni mahal na Santo Cristo. So mga aki, may mga ang kadakalan ni VP Henry, may nakabuksak sa angog itong gari banner siya nakalaag VP Henry. Viva Senior Santo Cristo. Ito sa asay duman tapos yung mga naka-t-shirt na puti. May imprint na ini VP Henry kang pandok ni mahal na Santo Cristo. And then sa mga nag-aarabang digi VP Henry sa piga-agihan ni nagasarabay na ini pag naagihan mi nagasarabay na tinda paluluwas na pasiring po digi sa may parte ka na sa Wangan Park. Ikaw palang kikuan, may kanta, nagkakanta para hali sa nobena ni Santo Cristo, no, Injen? So, ano yung VP? So, kanta po bagay ni sa panagdasang Gusos.
Tapos Okay. may nakasabay manigigit Henry na banda. So, yan VP, paluway-luway na, paluluwas na kami dito sa may side kang City Engineering Office. Okay. Alam mo, Vicky, nag-survey o digdikan sugit ba Santo Cristo ang baraybo ko nagkikarindugan ta. Makalihis an perang taon, nakasabay man giraray ako digdit Henry sa ining mga aktibidad sa na Santo Cristo Festival. Ngunyan dito Henry, pabalyo na kami digdit sa may Sawangan Park mismo. Natanaw ko duman sa mga sakyan pandagat. Naglakaw lang di sabi VP Henry sa may Esplanade pasasakat muna tapos sabi ni EPP mabalik na lang daw kami pag baba samahatod muna kami VP Henry kan imahen kan barangay puro lamba tapos ginapakan and Cameliano. Tapos right sa kaini mabalik giraray po digdi pasisiring na saka na VP masakay po duman sa mga sakayan pandagat. Okay. Okay. Sige. So yan VP ang mga sitwasyon rin mga pangyayari sa nagpapadagos na atod maritime procession kana mga imahen na nagbisita man nagsungko kaso hapon kay mahal na Santo Cristo dyan sa Santo Cristo Pasay Parish with Kapitan na EVP Glenn J. Barcelona and Kuya Boy, Angel Mostaza, TCCB. Salamat, Angel. Sa report, hali po dyan sa Barangay Dapdap, may kinaraman mga tugang sa hatod, no? Maritime procession from Barangay Dapdap, Legazpi City. Pasiring po yan dyan. Barangay, hali po dyan sa Santo Cristo, Pasay Parish. Mga tugang sa Dapdap, pasiring po sa nagkapirang mga barangay, nagpartisipar po dyan sa maritime procession. Okay, bueno. Alas 7 na, mga tugang, masunod na po ang DCGB Bareta alas 7. Ngunyan tabing daw, mga tugang sa pangaran po ng News Director Mardy La Cruz, kasabay si Jonah Pulis, yan po sa Technical Department. Siyempre, ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa Luwas. Masunod na, DCGB Bareta alas 7. Kasabay si Edwin Peralta, asin Jasmine, o kaya ang sexy na si Jasmine Baloloy. Salamat kan sa inyong pagantaway. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Maray na aga po sa Indugabos. Goodbye. Mabuhay. Ang mga helang po kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom ni nala o pagkaon ni taba, tapos ang kaugmahan